Horasma dihita salhutna. Adorak somar sahur hita dohot hatani tu hatta jumulu mahita martangyang. Asini roha madihamu doho dame nasia di bata mata doho sian anakna Yesus Kristus tuhattai. Amin. Hatani tu hatta naga betul jamita di partangyangan di bagasatikion tarsurat do di Kolose tolu ayat 15 sahatu 17. Hu jahahom majo isini turpuki tu tonga-tongata laos tapetiu ma turpuki di bagas rohat tabi songonom ma didok. Jala dameni Kristusima mangarajai di bagasan rohamuna. Aitu sidu hamu diju di bagasan sada daging. Gabe parroha moliate mahamu. Gugun mahatani Kristus maringanan di tonga-tonga muna. Mardongan sadok hapistaram mahamu. Masih ajaran jala masih paingotan. Marhiti-hiti akka edde pesalmen. Edde puji-pujian. Dohot edde partodion. Edde hokamuma debata di bagasa rohamuna. Marroha hamauliateon. Jalanasa siulaon manang dihata manang dipabahenan saluhu naima marhite-hite goar ni Tuhan Yesus. Huhut madok moliate tu debata ama marhite-hite ibana. Ima sahana. Dongan saha porsiaon goar ni mingguta ditikion ima minggu kantate. Namar lapatan edde hokamuma di Jehovah edde nebaru. Namarujahan sian pesalmen sia pulualu ayat sada. Marhite goar ni minggui ditugi hodo tuhita. Asa maredde memuji-muji debata. Alanunga di bait Tuhani akka halongangan laho paluaho nguluta sian hamaguan alani dosai. Molo edde manang maredde termasuk doi bagian nasutar sirang sian hapor siauta. Ala dihakam hapor siaunido pamujion tu debata. Ido ubaina diganup akka ibadah ni huria sai ihu do adong akka edde songo di permingguon di partangyangan dohot di akka ibadah na meragami. Ima patuduhon nasotar sirang hapor siauta sian namaredde manang mangedehon akka edde partodion. Donga saha porsiaon domu tu kantatei matong nanaing sinunggulan ni turpu jamito tuita di bagasa tikion. Ala laos di pahobar do turpu jamitoon tu guarni mingguta minggu kantate. Memang di pasahat apostol Paulus do suraton ujui tu huria Kolose laho majamoton haporsiaon dohot ngulu nihuriai sian akka parpoda haliluon. Songon nabui teida di Kolose 2 ayat 8 di dokdo di sisongonon. Jaga mahamu sotung diagudi bahamu marhite-hite hata bisuk-bisuk dohot hata lesem naso maripola. Hobar tu tona-tona ni jolma mangihuton si sia-sia ni hasianganon dada mangihuton Kristus. Alai dada hola majamoton sian perpoda haliluon tujuan ni surat ni si Pauluson. Huhu do makkeheina sida asa tugu marhapor siaon di bagasan Kristus. Jala mamarangehon akaparange nebaru. Deba sian akka parangene baruima najuppa kita di turpu jami tawon. Jala mulut tapaubuk tu minggu kantate
laos parange ne baruima nagabe hataridan ni halak namar kantate tu Jehovah. Manang hataridan ni halak namaredde tu Jehovah. Alani i borhat siat turpujami taon adong matulu songon hataridan ni halak namar kantate. Dia mai na parjolo dame ni Kristusima mangarajai di bagasan rohata. Donga sahapor siaon halak namaredde di Jehovah manang halak namar kantate ikut dame ni Kristusima na mangarajai rohana. Aitu sido hita akan aporsea di Tuhani di ju di bagasan sada daging. Artina songon pamatang ni Kristus huriai tu dame ni Kristus sido hita di ju dada tu hagaoron. Jadi halak namaredde di Jehovah terjudo gabi akasi pardame jala gabi parroha mauliate ala dame ni Kristus na mangarajai di bagasan rohana. Alai mula dong halak namaredde di Jehovah manang naringgas mangedehon akka edehuria rupaning alai murah-murah hacik rohana murah-murah muruk sipata laus uluma alani hacik ni rohanai gabe sorobe merminggu gabe sorobe latihan kur songone nang tuaka partangyangan jala akat tanggung jawab na tuhuria pe uluma tong gabe dohot off boha rajumat tadope si songoni na dirajai damini Kristus talusima di bagasan rohat tadi. Na pasti marhite turpukon sada hataridan ni halak namaredde di Jehovah jalanau pinay baru ni Tuhani ngoluna ima mangaloas damini Kristusi mangarajai rohata. Molo dame ni Kristusi na mangarajai rohata totu macai gudang ma aka dampak positif na bui hilalauta. Isarana dang murah-murabe muruk, dang murah-murabe darah tinggion. Lem jarang ma begion aka namar tokari. Alai gabi lem tudenggan nama aka parsaoran. Jala gabi akka parroha mauliate manang menjadi orang-orang yang suka bersyukur alani damini Kristus nama ngarajai rohana. Napaduahon hataridan ni halak namar kantate ima gugun hatani Tuhani maringanan di ngulutta. Gugum mahatani Tuhani maringanan di ngulutta. Songon nabuy teda dia saplon nakane. Donga saha porsiaon molo didok gugun namar lapatad dui gok mahatani Tuhani mian jala mangula di bagasa ngulutta. Jadi asabui gugun hatani Tuhani totu ikon uasema mabigi jala manangi hokatani Tuhan. Aidak sedia dalanna gabi gugun hatani Tuhani mulu jarang do dijaha manang dibigi hatani debata mulu jarang merminggu songoni nang tua kapartanya ke kuria rupane dang di dalam gabi gugun hatani Tuhani di bagasan nguluna. Jadi asa gugun hatani Tuhani ikon dawa seddo mabigi huhut di pahusor-husor manang direnungkan. Ai songo sulu jala hati urod do hatani Tuhani laho manudang saduk ngulutta gebe tarbak kita ma masih ajaran manang masih tugu-tuguan jala masih paingotan marhite-hite akka edde pesalmen edde puji-pujian dohot edde partod dion huhut mangedde hodde bata mardongan roha moliate. Jadi omma muse hataridan ni halak namar kantate mulu gugun hatani Tuhani maringanan di ngulutta. Napatuluhon
manangaha penataula tapatu pamai merhiti-hiti guar ni Tuhan Yesus. Mana patuluhon. Donga saha porsiaon alanunga di pai baru Kristusi ngulutta. Akka ulau tapi atong ikko patu-paut tamai hobar tulomon roha ni Tuhan. Asa dadabi hagiok ni portibion nagari patokan ni akka nataulay. Alay ikot Tuhani nama nagabi patokan ni akka nataulay. Niadang namuray. Isarana molo portibion madok haholongi ma dongamu. Balos ma akka nadenggan, balos ni nadenggan. Ima mulu poda ni portibion. Alai mulu marhiti-hiti Tuhani, justru sebalik nado dipodahon ulahonota. Didok hatani Tuhani do, haholongi ma musum, dosud dirim. Taluhum mahajahaton, marhiti nadenggan. Jadi memang dang namurak. Alai atik pe maoli mangihuton patokan ne portibion. Molo dame ni Kristus nakindo na mangarajai. Totu ido namen dorong akana porsiai. Laho patupa akka ulona gabisai hobar tulo menirohani Tuhan. Jadi ahape natasakapi nataula manang ape akka tanggung jawab tabi di pasaha Tuhan itu hita. Saluhu naimai tapatupa marhiti-hiti guar ni Tuhan Yesus. Huhut madok moliate tu debata. Atong alanunga di pai baru Kristus ngulutta. Jala ditugu hita Tuhan nguluan dohot hasonangan. Mare dede mahita di Jehovah. Jala tapataridahom ma kantatetai. Marhiti na mga loas dame ni Kristusi mangarajai di bagasar rohata. Mga loas hata ni Tuhani maringana di ngulutta. Jala patupahon nasa siulota marhiti-hiti guar ni Tuhan Yesus. Amen. Martang yang mahita. Muliati mali Tuhan di hatam na kubigi kami. Urupi jala pergugui mahami mangulahuk katami. Di bagasan Yesus Kristus martangnya kami. Amin.